Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ног рейсытӕ Дзӕуджыхъӕуӕй, регионы социалон-экономикон райрӕзт, ахуырад ӕмӕ культурӕйы къабӕзты фарстатӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады ӕмбырды? Мӕ фонси кустӕй мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй, ма сабургай-сабургай райдтон косун. Ма фиццаг хӕдзари дӕр дардтан фонс, та мӕ бон на адтӕй, фӕндгӕ мӕ кодта, фал мӕ бон на адтӕй балхӕнун. Хъӕууон хӕдзарады куыст зӕрдӕйӕ уарзын ӕмӕ дзы пайдайаг куыстуат саразын. Ӕрӕфы районы фермертӕ дарынц стурвос, паддзахад та сын цавӕр ӕххуыс кӕны, радзурдзыстӕм. Искӕй фервӕзын кӕнын куы бахъӕуа, уӕд цы кӕнгӕ у? Адӕймаджы цард бахъахъхъӕнынмӕ иууылдӕр нӕ сарӕхсынц. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фыццаг ӕххуысы сӕрмагонд курсытӕ. Йӕ профессионалон хӕс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг иттӕг хорз кӕй сӕххӕст кодта, уый тыххӕй Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодтой Роман Шевяковы. Паддзахадон хӕрзиуӕг ын кадджын уавӕры радта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Сергей Меняйло раарфӕ кодта ӕфсӕддонӕн йӕ лӕгдзинад фӕнысан кӕнгӕйӕ. Йӕ зӕрдӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Самара, Ног Уренгой ӕмӕ Дӕллаг Новгород аэропорт Дзӕуджыхъӕуы рейсыты географи ноджы фӕуӕрӕхдӕр ис. Уый у туризмы райрӕзтимӕ баст. Уый тыххӕй хицауад ӕмбырды фехъусын кодта Дзанайты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕ азмӕ фӕзынд Казань, Пермь, Челябинск, Уфа, Екатеринбург ӕмӕ Новосибирскмӕ ног рейсытӕ. Ӕххӕстгонд цӕуынц регионалон бюджеты субсидитӕй Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕмбырды рӕстӕг хатдзӕгтӕ скодтой регионы социалон-экономикон райрӕзтӕн. Цы промышленнон продукци ласынц республикӕйӕ, уый нымӕц фӕфылдӕр 36 процентмӕ ӕввахс. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ пайда кӕнынмӕ раттыны хъуыддаг фӕфылдӕр иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай хатт. Хъӕууонхӕдзарадон товарты уадзынад та ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай проценты. Наш регион динамично развивается по всем ключевым показателям. Итоги, озвученные Министерством экономического развития нашей республики, подтверждают это. Благодаря принимаемым мерам в нашей республике обеспечено устойчивое экономическое развитие. В этом году необходимо также активно усиливать все секторы экономики, которые напрямую связаны с благополучием наших граждан. Поэтому прошу всех руководителей органов власти держать на контроле вопросы развития нашей республики. Къостайы проспекты аварион ӕдзӕрӕг бӕстыхай ныппырх кӕндзысты. Йӕ бынаты сараздзысты ацӕргӕ ӕмӕ инвалидты хӕдзар-интернат 200 бынатӕн. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй Курчатовы номыл институты ацӕудзысты Цӕгат Ирыстоны бонтӕ. Ахуырадон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ райдайдзысты майы. Программӕ снысан кодтой Ирыстон Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны 205 азмӕ, Дзӕуджыхъӕуӕн бындур сӕвӕрыны 240 азы ӕмӕ республикӕйы сконды 100 азмӕ. Уымӕй уӕлдай 300 милуан сомӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстонӕн рахай кодтой 35-ӕм скъола нырыккон ифтонггӕрзтӕй сӕххӕст кӕнынӕн. Ноггонд уавӕрты ахуыр кӕндзысты ноджы 10 000 сывӕллоны. Мы видим рост всех основных показателей, в том числе по индексу промышленного производства, объему сельхозпродукции, вводу жилья. За счет создания новых предприятий растет численность занятых в малом и среднем бизнесе. Такие результаты позволяют нам говорить о повышении качества жизни наших граждан. Коллеги, хочу подчеркнуть, положительная динамика развития республики должна сохраниться и в этом году. Ӕбӕрӕг фыдгӕнджытӕ республикӕйы скъоладзаутӕм ӕртӕ хатты арвыстой хъусынгӕнинӕгтӕ фыдбылыз ракӕныны курдиатимӕ. Зӕрдӕ сын бавӕрдтой ӕхца бафидынӕй. Сывӕллӕттӕ хъуыддаджы тыххӕй сӕ ныййарджытӕн фехъусын кодтой, уыдон та барадхъахъхъӕнӕн органтӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй ацы бонты къӕрцхъусдӕр уой, фылдӕр ныхас кӕной сабитимӕ. Сывӕллӕттӕ ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ куы райсой, уӕд ӕвӕстиатӕй мидхъуыддӕгты. мидхъуыддӕгты министрадмӕ хъусын кӕной. Хотела бы обратиться к жителям нашей республики. После террористического акта, который произошел в Московской области, к сожалению, поступают обращения к нашим детям, к нашим подросткам через различные мессенджеры. Очень важно сейчас взаимодействовать со своими детьми, побольше внимания им уделять ежедневно. Обращаются к детям с тем, чтобы они совершили противоправные действия. В случае, когда ребята отказывают, им начинают угрожать о том, что они знают много чего и хотели бы рассказать об этом родителям. Эти угрозы, безусловно, пугают наших ребят. В нашей республике уже есть случаи, тоже только за вчерашний день было зафиксировано 3 таких случая. И очень хочется, чтобы родители эти дни были максимально внимательны, общались побольше со своими детьми, уделяли им побольше внимания. В случае, если какие-то случаи будут выявлены, убедительная просьба незамедлительно обращаться в Министерство внутренних дел и информировать правоохранительные органы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав фембӕлд республикӕйы архитекторты цӕдисы уӕнгтимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд ӕмгуыстадыл, Уӕлахизы ӕмӕ Металлургты паркты планӕвӕрдыл, историон бынӕтты объектты арӕзтад, Дзӕуджыхъӕуы мастер-план ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Администрацийы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй иумӕйаг хъуыддӕгтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ фӕзынд аиуварсгӕнинаг фарстатӕ. Архитектортӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр ис. Милдзыхты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, горӕт аив кӕныны ӕмӕ арӕзтады фӕдыл разӕй бирӕ куыст ис. Хъӕуы ног проекттыл бакусын. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисынӕн та хъӕуы фӕлтӕрдджын специалистты ӕххуыс. Те замечания, наверное, которые прозвучат в адрес администрации города со стороны Союза архитекторов, я воспринимаю, и администрация города воспринимает добрую критику, заметьте еще раз, добрую. Но когда нас обвиняют в том, чего мы не делали, извините меня, вот здесь терпение у нас кончается. И мы уже дошли до той линии, когда надо определиться, понимаете? Суть Союза архитектора, суть администрации города, суть кадастровой палаты. Вот эти все вопросы надо озвучить. И по-семейному, по-доброму прийти, еще раз хочу сказать, к общему знаменателю. Цӕгат Ирыстоны 57 000 цӕрӕджы ацы азы фыццаг кварталы ацыдысты диспансеризаци. Сбӕрӕг кодтой се нӕниздзинады уавӕр, сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ низтӕ афоныл раиртасынц. Ивгъуыд аз диспансеризацийы план республикӕйы сӕххӕст кодтой 100%. Диагностикӕйы фӕрцы ӕвзӕр низ ӕрӕджы кӕмӕ фӕзынд, ахӕмтӕ дӕр разынд. Тӕккӕ нырыккондӕр медицинон кусӕнгӕрзтыл ӕнӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕныны фадат ис республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр. Адӕмӕн ма лӕггад кӕнынц бынативгӕ флюорографтӕ ӕмӕ маммографтӕ. Комплекстӕ графикмӕ гӕсгӕ арӕзт вӕййынц районтӕм. Цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ кусынц, уый фенӕн ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады сайты. Паддзахады руаджы ахуырмӕ ӕрвыст чи цӕуы, уыдоны гӕххӕттытӕ ӕркастмӕ исдзысты 30 апрельмӕ. Ӕрбахӕссын сӕ хъӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы Бутырины номыл уынджы ӕвдӕм хӕдзармӕ 32-ӕм кабинетмӕ. Медицинон дӕсныйӕдтӕ чи равзӕрста, уыдоны цӕуын хъӕуы Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Культурӕйы къабазы кусынвӕнд чи кӕны, уыдоны та культурӕйы министрадмӕ. Бӕлвырд информацийы цал ахуыры бынаты нысангонд уыдзӕн, уый тыххӕй равӕрдзысты ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг кусӕндӕтты сайтты 15 апрелы онг. Ныридӕгӕн дзы ис хъӕугӕ документты хыгъд. Мы руководствуемся на данный момент действующим. Ныртӕккӕ куысты ӕнцайӕм республикӕйы хицауад цы фӕтк снысан кодта, ууыл. Паддзахады ӕххуысӕй ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон фӕнысан кӕнынц дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны сӕ равзӕрст дӕсныйад. Гӕххӕттытӕ исыны фӕткмӕ ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыд. Сӕ иу гарантийное письмо кӕй хонынц, уый. Куысты бынат цы организаци дӕтты, уый хъуамӕ регистрацигонд уа Работа России порталы. Фермеры куыст ӕнцондӕртӕй никуы уыд, бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы ис. Фӕллойуарзаг адӕймаг Таматы Хъасболаты рагӕй фӕндыд фос дарын. Бирӕ азты тырныдта ацы куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ йӕ сабибонтӕй уарзы. Йӕ куыстуаты рӕзтӕн гӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ дӕр йӕхӕдӕг агуры. Фӕлӕ йын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр разынд. Хъӕууон хӕдзарадимӕ йӕ куыст чи сбаста, уыдонӕн сӕ бон у паддзахадӕй фӕрӕзтӕ райсын. Сӕрмагонд программӕтӕ цавӕр гӕнӕнтӕ дӕттынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Йӕ сабибонты бӕллиц Таматы Хъасболат сӕххӕст кодта. Ныртӕккӕ йӕм бӕхтӕй уӕлдай ис стурвос, 250 сӕрӕй фылдӕр. Уый ма кӕрчытӕ ӕмӕ бабызтӕ. Фосдарыны куыст уарзы сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Скъолайы йӕ уӕгъд рӕстӕг-иу фыййау дӕр цыд, фӕллой кодта сабыргай, къӕпхӕнгай архайдта йӕ фермӕйы райрӕзтыл. Ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ удуӕлдай лӕггады руаджы йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Скъолайы рӕстӕги косуни гъонгӕсӕй, гъӕуи гъонгӕсӕй дӕр цалдӕр анзи бакустон ма мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй гъӕуи сирӕзт ӕма фонси кустӕй мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй ма сабургай-сабургай райдтон косун ма фиццаг хӕдзари дӕр дардтан фонс, та мӕ бон на адтӕй фӕндгӕ кодта, фал мӕ бон на адтӕй балхӕнун. Та мӕ бон ку та балхӕдтон, цӕмӕй гъочитӕ скодтайнӕ, уомӕй фонс 40 голов. Хъасболат къорд рӕстӕг фермӕ хаццоны иста. Фарон йӕ къухы бафтыд зӕххы хай. Стурвосӕн дзы сарӕзта дарӕн бынӕттӕ. Фӕнды ма йӕ ноджы 60 сӕрӕн скъӕт саразын дӕр. Йӕхицӕй уӕлдай ма фермӕйы фӕллой кӕны ӕртӕ адӕймаджы. Кусынц цыфӕнды боныхъӕды дӕр. Къӕвда уа, мит уара, ӕнтӕф бон. Уымӕн ӕмӕ фосмӕ ӕппыныдзух хъӕуы бӕстон цӕстдард. Афӕдз дыууӕ хатты ацӕуынц ветеринарты ӕркаст. Скӕнынц сын туджы иртӕстытӕ. Родтӕ куы айрӕзынц, уӕд сӕ ауӕй кӕны. Фермер фӕнд кӕны йӕ фосы дзуг фылдӕр кӕнын, парахат кӕнын йӕ куыстуат. Нур ба ма ес дууӕ сӕдемӕй фулдӕр гъоджитӕ сӕ фӕттӕрӕн хонхмӕ, сӕ минкъий уӕзти хӕццӕ фӕззӕг ку рацӕун, удта син сӕ уӕзтӕ рауӕйӕ кӕнӕн, ниммаси уадзӕн нӕхецӕн хуӕздӕр кафой уӕхӕн хъунаджинтӕ, цӕмӕй нӕ зӕронд гъоджитӕ баййевӕн уомӕй, цӕмӕй нӕ нӕ аргъау ка е минкъийдӕр ма кӕна, уомӕй. Цӕрӕгойтӕ уарзын Охъазаты Оксанӕйы сабийӕ фӕстӕмӕ ӕмхиц кодта йӕ мад. Сӕ хъуыддаг райдыдтой чысылгай, балхӕдтой дыууӕ хъуджы. Бынат сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ дардтой хӕдзары кӕрты. Фӕстӕдӕр райстой хъӕууон хӕдзарады министрадӕй грант иу миллион сомы. Сылгоймаг йӕхӕдӕг кӕны цыхт, архайы алыхуызон конкурсты. Ныридӕгӕн ӕм ис 30 сӕры. Ӕххуыс ын кӕнынц йӕ бинонтӕ. Мӕ гыццылӕй мӕ мад уыди ӕрдойнаг, мӕ баззадысты раджы сидзӕртӕй. Уыдысты фондз сывӕллоны мӕ баззадысты сӕ мады ккой. Фӕлӕ уыдысты зӕххы куыстмӕ здӕхт. Мӕ афтӕ сабыргай мӕн дӕр зӕххырдӕм ыздӕхта. Нӕ иумӕ фӕндыди, лидзгӕ дӕр-иу кодтон, фӕлӕ иунӕг уыдтӕн ӕмӕ мыл йӕ хъару цыдис мӕ иумӕ. Рыздӕхта мӕ иумӕ цӕхӕрадонмӕ ракодта, мӕ мын бауарзын кодта сабыргай зӕххы куыст. Бауарзын кодта фос. Дардтой фыстӕ дӕр нӕм уыди. Бирӕ нӕ уыдысты. Алагиры цардыстӕм ӕмӕ нӕ хӕдзар центрмӕ хӕстӕг уыди. Мӕ уӕд зындӕр уыди дарӕн, дардмӕ тӕрын хъуыди фос, хӕдзӕртты астӕу хизӕнтӕ нӕ уыди. Фӕлӕ хъуг дардта, бырынкъджынтӕ дӕр дардта. Мӕ алцӕуыл дӕр ахуыр кодта. Фермертӕн ӕххуыс кӕны республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад. Субсидитӕ исынц ифтонггӕрзтӕн, фос дарынӕн ӕмӕ ӕндӕр хӕрдзтӕн. Калоты Дзерассӕ, Ӕгайты Алена, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыд хъӕуы туг бауромын, стӕй зӕрдӕ ӕмӕ рӕуджыты реанимацийы раст куыд кӕнгӕ у? Ӕппӕт ацы хъӕугӕ арӕхстдзинӕдтыл ахуыр кӕнынц фыццаг ӕххуысы курсыты. Сты лӕвар ӕмӕ ӕрвылкъуырион. Ахуыртӕ хӕссынц 5 боны. 2.5 боны архайджытӕ зонгӕ кӕнынц теориимӕ. Уый фӕстӕ та фӕлтӕрджын инструктортимӕ сарӕхстдзинад фӕлварынц сӕрмагонд манекентыл. Курсытӕм цӕуыны фадат ис 14 азӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Архайджытӕ райсынц сертификаттӕ. Уыдон сын бар дӕттынц адӕмӕн дӕсны ӕххуыс кӕнынӕн. Проект сарӕзтой президенты грантты фонды ӕркасты цы фӕрӕзтӕ рамбылдтой, уыдонӕй. Посещаю эти курсы уже не в первый раз. Ацы курсытӕм фыццаг хатт не рбацыдтӕн, фӕнды мӕ фыццаг медицинон ӕххуысы инструктор суӕвын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ кӕд мӕ бон суа искӕй сахуыр кӕнын бахъуаджы сахат раст архайын, уӕд стыр ӕвӕрӕн бахӕсдзынӕн адӕймаджы цард чи бахъахъхъӕдта, уыдоны архайдмӕ. Очень важно оказывать, уметь оказать первую помощь в случае необходимости, потому что Когда уже что-то произойдет, у нас не будет времени ни погуглить, ни спросить у друзей, там, как делать, как быть и так далее. Счет идет буквально на минуты, а то и иногда и на секунды. Это база, я так думаю, это фундамент, который должен быть, должен закладываться и в школе, и, быть может, даже где-то и дома. То есть даже если смотреть на пирамиду потребностей, там после самых базовых потребностей идет потребность в безопасности. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.